Las duro. Sopeta, sopeta. Lavica. Шан, иду на Сома. Иду на Сома и надо ли бить нечто преко 40 килограмма. Идем прямо Панчевачку мосту, кулитку от того има Сома. Сома, Сома. И нечего. Lado, trenutno smo na brodu. Žao mi je što mi ti prvi otišao na petaš, što prvi otišao. Što je prvo tvoj kum i tvoja